Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus uas hlub hmov thiab tshua peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau pem roob yaj sab txhua leej txhua tus, cov uas tsis paub ntaub paub ntawv tsis paub lus, xws li tias lus Nyab Laj los yog ntawv Nyab Laj no yom. Ces kuv hnub no yog hnub vas thib 11 lub 8 hli xyoo 2022, kuv tau los mus tshawb fawb pom rab xov xwm no ces kuv xav muab coj los mus hais txhab txhais qho me ntsis me ntsis rau nej sawv daws ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, kom nej sawv daws tau nrog paub thiab nrog hnov hais tias tom ntej no seb uas lub tuam txhab los yog lub pi uas peb niaj hnub los mus cav thiab Nyab Laj Suav Meskas los mus hais es muaj zog thiab muaj ceem tshaj plaws. Ces kuv xav los mus txhab txhais me ntsis rau peb txhua leej txhua tus na yom. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug uas tsis tau paub txog lub pi no no ces thov koj mloog kuv zaj lus los yog mloog zaj xov xwm no tag, yog hais tias koj nyiam thiab no ces koj kav tsij los mus teeb los yog los mus đăng ký lub pi na. Đăng ký lub pi tom ntej no koj thiaj muaj ib tug tài khoản los yog koj thiaj muaj ib qhov chaw uas nws yuav los mus khwv nyiaj rau koj na yom. Qhov ntawm no ces nws yog ua dawb xwb, nws tsis poob nyiaj tsis poob peev ib qho qhov twg na yom. Ces kuv xav qhia kom nej sawv daws paub li ntawd. Ntxiv no mus kuv yuav coj nej los mus nyeem tsab ntawv no na. Kuv nyeem tag no ces kuv mam li los txhab txhais me ntsis pub rau nej. Txawm hais tias kuv hais tsis ntxaws los thov kom nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ntawm no mus no ces nws hais tias đây là tin vui cho các anh em pioneer cuộc chiến đồng tiền kỹ thuật số, đồng tiền chung toàn cầu chuẩn bị bùng nổ no na. Ces nws hais tias qhov ntawm no yog ib zaj xov xwm zoo siab rau tsoom Hmoob los yog ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws cov uas los mus khawb pi los yog lub nyiaj huab cua uas yog lub nyiaj uas Nyab Laj hu tias kỹ thuật số no ces nws yog ib lub nyiaj uas nyob hauv xov tooj saum huab cua xwb no yom, nws tsis yog cov nyiaj uas peb tuav ntawm tes na. Ces tab tom yuav los mus, lub pi no tab tom yuav los mus qhib no yom, tos lub caij nyoog uas yuav los mus qhib rau sawv daws txhua leej txhua tus no na. Ntxiv kab hauv qab no mus ces nws hais tias hôm nay tôi kêu gọi mọi người hãy tự tạo cho mình một cái ví tiền điện tử cho bản thân mình ở tương lai vì no na. Ces nws hais tias thov hais kom ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais koj nyob rau qhov twg lub teb chaws twg los xij, yog hais tias koj tsis tau paub dua lub pi los yog koj tsis tau hnov dua zaj xov xwm uas hais txog pi no ces hnub no koj los hnov ces thov kom koj los mus teeb los yog mus đăng ký ib tug tài khoản los yog mus teeb koj lub hnab nyiaj uas yog lub hnab nyiaj pi no na yom. Lub hnab nyiaj no ces tom ntej no yuav yog ib lub hnab nyiaj uas yuav siv tau mus thoob ntuj, thoob txhua lub teb chaws pub rau koj no na. Kab hauv qab no ces nws hais no na yom. Pi Network là 3.0 lấy con người mà trung tâm hướng đến môi trường chống lạm phát rửa tiền. Hãy bỏ chút ít thời gian để tìm hiểu Pi Network. Hãy tự bỏ chút thời gian hàng ngày tự làm việc cho bản thân mình có giá trị cho nhiều năm tới. Ok, qhov no ces nws hais tias lub sij hawm uas peb tab tom nyob no nws yog lub sij hawm uas peb cuv xum no na, 3.0 no na yom, peb cuv xum. Ces peb sawv daws yuav los mus koom tes los yog lub nyiaj no yog ib lub uas yuav coj tau peb mus ntsib txoj kev vam meej no yom. Qhov ntawd hais tias rửa tiền no ces qhov ntawd yuav los mus ntxuav cov nyiaj no los yog hais tias ib co nyiaj ntawd no ces tam sim no peb tab tom yuav hloov pauv txoj kev uas los mus siv nyiaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces yuav siv ib co nyiaj los mus siv thoob ntuj no na yom. Ces nws hais tias thov kom koj qee ib lub sij hawm, thov kom koj qee ib lub sij hawm coj los mus khawb lub pi no los yog los mus caum lub pi no tom ntej no los yog xyoo tom ntej no, koj yuav muaj ib txoj kev zoo siab no na. Peb rov qab los mus saib nyob rau kab hauv no yom. Pi network không phân biệt bất kỳ ai, không phân biệt người nghèo hay giàu, không phân biệt quốc gia lãnh thổ, không phân biệt chủng tộc no na. Ces nws hais tias lub pi no nws tsis feeb hais tias koj yuav yog tus neeg txom nyem, yog tus neeg muaj, tus neeg pluag, tsis hais koj nyob lub teb chaws twg yeej ua tau tag nrho no na. Qhia kom sawv daws paub li ntawd. Hauv qab no ces nws hais tias Pi Network sẽ là đồng tiền điện tử toàn cầu đầu tiên trong lịch sử, nó sẽ được xuyên quốc gia và vùng lãnh thổ no na. Ces peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum cia siab rau qhov ntawd. Kab no mus no ces nws hais tias Pi Network sẽ là đồng tiền điện tử toàn cầu đầu tiên trong lịch sử, nó sẽ dùng được xuyên quốc gia và vùng lãnh thổ no na. Ces nws hais tias lub pi no yuav yog ib lub pi uas siv tau mus thoob plaws txhua txhua lub teb chaws los yog thoob ntuj no na. Tsis hais lub teb chaws koj nyob rau sab ntuj twg los yog lub teb chaws twg, tag nrho qab ntuj no yeej siv tau tag nrho no na. Kab hauv qab no na yom, nws hais tias hiện có hơn 40 triệu người và trên 230 quốc gia vùng lãnh thổ. Nws hais tias tam sim no nws muaj ntawm li uas dhau li uas 40 triệu los yog 40 lab leej neeg thiab 230 lub teb chaws twb los mus paub txog lub pi thiab twb los mus teeb lub pi no los mus yuav los mus siv lub pi lawm tom ntej no na yom. Tseem yuav tau txais ntau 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 lub vim tias hnub tom ntej no mus ces yuav los mus siv lub pi no nkaus xwb no yom, nws tsis siv nyiaj ntawv na. Ntxiv no mus ces kab hauv no no yom, nws tias một dự án có thể sẽ là dự án vĩ đại nhất và sẽ không bao giờ có một dự án tốt như thế này no na. Nws tias dhau ntawm lub pi no mus yuav tsis muaj ib lub tuam txhab los yog tsis muaj ib lub nyiaj npib uas yuav los mus muaj nqis thiab yuav los mus muaj txoj cai uas zoo kawg nkaus rau lub pi no, tsis muaj ib lub uas yuav zoo tshaj qhov no lawm no na. Qhov no mus ces nws tias tôi một lần nữa kêu gọi mọi người hãy tìm hiểu và tạo cho mình một tài khoản Pi Network vì nó là miễn phí, vì nó là đồng tiền chung thế giới và vì bạn phải có một ví tiền điện tử. Khó khăn về tạo tài khoản với tôi, tôi sẽ hỗ trợ bạn điều kiện no na. Ces nws tias ib zaug ntxiv na yom, ib zaug ntxiv thiab. Ces thov nqua hu rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, kav tsij los mus teeb lub pi no kom koj muaj ib lub hnab nyiaj no yom. Hnub tom ntej no mus ces koj yuav tau coj los mus siv nyob rau lub teb chaws ntawm koj los yog txhua txhua lub teb chaws, tsis hais koj mus txog lub teb chaws twg los kom koj tau siv cov nyiaj no na yom. Txuas ntxiv ntawm no mus ces peb yuav los mus saib lawv cov uas los mus tham txog txoj kev uas yuav los mus siv nyiaj huab cua nyob rau hauv Nyab Laj teb chaws los yog tias txhua txhua lub teb chaws no yom. Ces tus yawg no yog tus yawg uas sawv cev ntawm kev ruaj ntseg ntawm cov uas siv nyiaj los yog cov uas koom, cov tuam txhab los yog nws hais tias ib lub ngân hàng no yom, ib lub ngân hàng ntawm ib lub teb chaws no na. Ces ntawm no tus yawg no yog tus yawg loj uas kav tag nrho peb teb chaws Nyab Laj no lub ngân hàng no yom. Ces nws hais tias sáng mùng 5 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội phối hợp với Hiệp hội Blockchain Việt Nam tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề Kinh nghiệm quốc tế về phát triển công nghệ chuỗi khối và khuyến nghị cho Việt Nam no na. Ces lawv twb los pub rau peb teb chaws Nyab Laj yuav tau los mus siv cov nyiaj huab cua no yom, siv cov nyiaj huab cua. Ces tom ntej no mus ces peb yuav tau coj los mus siv lawm xwb. Ces hais qhia kom kwv tij neej tsa sawv daws kom nej ho nkag siab thiab. Yog nej tseem tsis tau paub, muaj cov uas tsis tau paub no los nej ho rau siab los mus ua, ho yog cov twb paub los rau siab mus qhia rau nej cov kwv tij neej tsa, tus uas ntseeg no los ho los ua, tus tsis ntseeg no los xij, nyob ntawm nyias tus kheej nyias nyiam nyias ib yam no yom. Ces tshaj tawm hais rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom nej sawv daws nkag siab thiab. Tsab xov xwm no yog ib tsab xov xwm zoo, yog koj paub mloog ces nws yuav txhawb tau koj zog heev, yog koj tsis paub mloog no ces koj hais tias ib tsab xov xwm dag los yog ib tsab xov xwm uas tsis muaj qab ntxhiab tsis muaj qab hau no na. Hais qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd xwb, kuj tsis yuam nej kom nej ntseeg thiab, tiam sis tsuas yog hais ib lo lus khaws cia ntawm no kom nej sawv daws ua kev kawm. Tom ntej no peb maj mam soj ntsuam mus saib mus tau li cas peb qhia li ntawd. Ces nyob zoo rau nej txhua tus, yog hais tias nej nyiam thiab pab like pab share pab đăng ký chia sẻ pub rau kuv thiab nias ib lub tuam teg rau kuv, ua tsaug ntau.